12. Oh! Ni'n bod. Um, Mae'n di paned yn odd 8-ish. Nes i cael yr... Um, so ti'n nacr o bit o bwyd. Ges i hynna. So... O, yma. Dwi'n bach yn... Dwi'n bach yn overexposed efo'r camera yma. Dwi'n gallu cael Well, gwaith. Iawn, oce. Okay. Ie, yeah, so dwi'n cael bach o laid back stream. Chwarae GeoGuessr. Dwi'n y pobl os actually talu am dan GeoGuessr. Ie, yeah, so bach o whisky. So, arall sy'n chat. O, isio deud fod hwnnw'n Gymraeg, oes. Pobl Cymraeg. Saesneg. Nac Cymraeg. Welsh. Hwnna. Un. Yn siŵr. Dyn yn gweithio. Dal efo fi. Mae'n neud beth am y camera yma. Dwi... Un i'w gychwyn. Oh. Effects filter. Colour correction? Iawn, dwi'n chwarae bach o GeoGuessr. Dwi'n lyfio gem Dwi'n talu 24 punt y flwyddyn i chwarae gem Chwarae fo tan yfed hwn. Ti'n dweud hwnna? Bully. Hwn yn cael ei pronounsio. Oh, for fuck's sake. Oh, shit, na hwn. Tamnavullen. Tanafalun. Tamnavullen. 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 Dwi yn yfed heno Tamnavullen. Tanafalun. Neis, mae'r eisiau'r offer. Tanafalun. Diolch hynna. Yeah, world. Single player. Let's go! Rhywun yn y chat o beth i ddweud, jyst dudwch helo. Dudwch y sgwrs yn ymlaen. Take it from there. Dwi literally... Enwi. Let's have a look. Be mae hwnna dweud? Bake. Adil. Ww, hyn. St Philip's Anglican Church. Lle'n Africa, dwi'n dwi assume yn Africa di fama fan. Lle'n Africa? Mountain of Fire. God. Fire and Miracles. Saesneg. Hwnna. Mary Bett. Problem ydy am Affri... O, beth hwn? Prince Adosoji. Post no bill. Mae elections yn handi yn y gem yma. Culture and heritage, celebrating our culture. Ara Fest. Pwy di Ara? Farewell to open defecation and foundation of laying of public toilets. This project is funded by the European Union. What? Be? Lot o eglwysi yma, does? Dim eglwysi. Capeli, dwi'n dweud. Be arall fydd i choice? Cement store. A ti'n mynd i nôl cement chdi. Ei, be ti eisiau nôl cement? Oes, lle ti'n mynd? I'r cement store dwi'n mynd i. Cola 7 Up. Saesneg ddo. So... Mae bit yma'n French yndi. Dyma fama na di. Dwi dweud un o hein o fama. So Saesneg, mae'n dweud fi ex-British colony. Gwybod y stryd yma? Wel, dipyn o... Ble yma? Dr John Coyote. APC. O'r main hub yn hwn. Opson Technology. Nokia. Flashing, flashing of phones. Charging, charging of phones. All kind of phones. Y gwall yna. Sydd fath o beer ydych chi licio? Ydych chi licio correct beer? Honourable beer. Ww, Nigerian Guinness dwi na. Ai Nigerian Guinness dwi na. Ydw i Nigeria? O, oh, dwi'n Nigeria. Hap. Hap yn Irish. Hwna. Guinness. Hwna ddechrau Nigerian Guinness. Oh my god. 52 kilometres i ffwrdd. Be? Nath neb ddisgwyl hynna ddo. Iawn, next. Okay. Ger y môr, mae ynys o fanna. Mae'n edrych car Americans i fi. Na, mae hyn efo golf, so yma. Left hand drive. Dwi'n meddwl da ni'n chwarae o gwmpas efo Puerto Rico. Mae di fatha initial guess fi. Lot o Beatles yma, dweud. Mae lot o European style cars yma fyd. Dwi'n mewn y Puerto Rico, da ni. O, mae dwi'n mynd. Waw. Sgwylio chi. Lot o Beatles yma. Pa iaith yw hwnna? Dwi'n gwybod. Ooh, shop. Shop wastad yn good call. Where are you from? Verona. O, dyn ni lawr... Dyn ni lawr Mexico? Ie, yeah, dwi'n mewn Mexico. Do, ti'n meddwl, wyt ti rioed 'di bod yn Mexico? Alli di cadarnhau os mae lot o Volkswagen Beetles yna? Cuba. Na, so fo'n Cuba, sa'r sa ceir mwy hen, sa. Dwi'n trio ddim stereotypio yn y gêm ma, ond dim hynna di thing Cuba, fod hen ceir sgynnon nhw oherwydd y US block thing na. Ie, yeah, mae hwnna'n American car, so dwi'n meddwl. Dwi'n licio Mexico, mae Mexico... Mexico'n gwneud feel da Mexico. Sbio Beatles yn fan ma ddo. Beatles ydy taxi. So be? Digon da i fi. Mewn lle yn Mexico fan. So ddim gwario gormod amser yn... Wel, si ynys. Ww, mae'n ynys y fanna. Ei, hwnna dio. Ynys na chi. Turn to start. So, ffordd eisiau ffordd ie. Ffordd eisiau. Mae Beatles yn bod... Sbia? Iawn, dwi'n licio Mexico. I'll go, I'm gonna... Mynd i'r... Siod ynys gyna. Iawn. E. Dwi'n licio fanna. Problem Mexico wan ydy, mae'n fucking massive yndi? Oh my gosh, what size of Mexico? Oh my god. Wel, eisiau beth lawr y lôn. Mae gynna. Fel poster mawr. Iawn, so mae'n fatha... Thing yn fanna. Dwi'n licio fama. Dwi'n mynd i ddweud fama. Dwi'n mynd i ddweud educated guess. Dwi'n dweud na yn Chetumal, mae o. Let's have a look. Oh! Ta hanner pwynt, ddo. Hwnna'n... Na gymryd hwnna. Nes i sbio... Oh, nes i'm sbio fan'na, naddo. Be oedd o fan'na? O! Oh. Bydd hwn yn hawdd. Japan. Lle Japan? Maple International. Landmarks. Give me a landmark. Cross Club. Dwi wedi bod yma, yn hollol. Dwi wedi bod yn y stryd yma. Dwi'n cofio'r boi yma, oedd y boi yma'n ffynnu, ie. Oedd y boi yma'n dweud, ei, chdi, mae gen dos ffordd na, pan ddim yn ffordd ma, dos ffordd na. Nes i dweud, diolch met, yn Japanese, obviously. O, oedd y boi, oedd boi na'n clas, ie. Oedd y biall, ie. Cofio fe yma. Pizza la. Njiyama. Hwn... Os dwi'n cael... Os dwi'n... Be dwi'n dweud yn iawn fan, dwi'n swnio fatha legend. Os dwi'n cael y wrong, dwi'n swnio fatha fucking massive knob. Dwi'n siŵr na dim buses fel hyn ag yn Tokyo. Dwi'n meddwl da ni yn Tokyo. A dyma'n teimlo fatha Kyoto. So dy ddim yn Kyoto. Mae hynna ond yn gadael rhan fwyaf o'r wlad. Sein, dwi isio. Ww, sbeth, newid. Mae ci fan'na gynna, a does dim ci yna fan. Nishi, lle uffar mae Nishi? Yn y gêm ma, ti ond yn cael mynd certain am certain amount. Ta mae hynna'n lwpio chdi nôl. Pam sy'm sein mawr yn dweud, hei, croeso i fama. O, beth di sein yma? Gifu. Roca. Dwi'n dweud tua fama. Toyohashi. Toyohashi. Kawasaki. Lle mae Kaw... O, lle ti'n gweld Lle mae Kawasaki? Ia. Lle mae Kaw... Ti'n gweld Kawasaki? Okay, well. O, so lôn 22. Di hyn yn number lonydd nhw. O, yndi, sbia? Number... So 22. 20 fama. O, oh, is fucking... Oh my god. 20. What? 1. Oh my god. O'n i'n meddwl y Japanese yn fatha o gwmpas i pethau pan yn dod i 18 yn fanna. Am nago nhw. 20 yma. 1, 23. Oh, da un i ffwrdd. 25, 23. Dwi literally just know the 6, 8, 22 dwi'n chwilio amdan. Osaka. Mae'n Osaka. 22. 24. 24, 25. Ewch chi San Luis. Mexico. Na, da ni'n Japan, rwan. Dwi'n chwilio am lôn 22. GeoGuessr. Di hwn yn gan. Da ni'n chwarae GeoGuessr. GeoGuessr yn whisky. Sef, basically, Google Street View. Gêm ydy o gyda llaw. Cost y pres. O'n i'n mewn i. A ti'n gael gesio lle wyt ti yn y map. A ti'n gael ffeindio stwff. Dwi wedi ffeindio, dwi'n chwilio amdan lôn 22. Dwi'n chwilio, dwi wedi gweld 23, 24, 25 a 26. 23 fanna. 21. Na, ie, game Google Maps ydy o. Sa'n byd o ran chwarae o Google Maps, cofio. And Been there, done that. Dwi'n chwarae hwnnw'n yn y VR. Mae'n anodd yfad a bod ar y VR. Rhaid fi wneud decision yn fuan yma. Dwi'n gwybod fi'n gallu ffeindio 22. O, ni bai, dde. Dan Sendai. Oh, 22! Oh my God, yndi, Sendai. Yes! Okay, 22. Be dwi'n mynd hynna? Fanna. Yokohama? Pam ti dweud Yokohama? Ydy yn Yokohama? Ti'n meddwl yn Yokohama ydy o? Ww, myna, ie. Ie, dwi'n sticio fyna. O, oh, Nagano. Nes i sbio Nagano fyd o. 244 though, actually lots of points. Be oedd o? O, oh, fanna, ti'n sylwi, symud fewn digon. Oh my God! Wow. Iawn. General of thumb am llefydd fel hyn fi ydy first inkling fi ydy fatha fama. Fama ydy feeling gyntaf fi. Alabama, South Carolina fanna. Mountain Road. So un o'ch chi'n gwybod lle mae Mountain Road? 690. Mae 690 yn gallu bod yn helpful, de. Literally. Dwi'n licio fatha fama, de. Fel rhywun sydd wedi bod yn America, mae hwn yn teimlo fatha America. Rhywun yn y chat sydd wedi bod yn America o blaen. Ydych chi... Alabama... Ww, Alabama. Ia, Paul Alabama chdi. Jyst yn mynd fyny'r lôn i gweld os mae'n sein yma. Oh my god, o'n i'n mynd i ddeud Run Forest Run rwan. Mae hwn yn atgoffa fi o... Ie. Yeah. Tuno. Mae mam fi dweud tai clefar. Hyn yn tai clefar, yndi? Sdim un un o'n blinking signs. O, oh, na. Britain, dyn ni. Dyn Britain. Mae Britain... So be, dwi'n mynd dwi mynd i siarad allan yn hun eto. Hwna di Britain, iawn. Ydy'r bit yma America ddim efo lot o fatha French colonialism, Spanish yn mynd ymlaen. Mae hynna yn gyfan gwbl dod allan o gwylio documentary gyffrous gyda llaw. So i fi yn fanna, mae fanna fatha mwy French. So, so ni yn fanna, pam fysa chdi'n galw fo, pam fysa chdi'n deud, pam fysa chdi'n galw fo Britain de? New England, dwi'n licio New England. Di boi yma. Labok. Dwi'n meddwl eisiau, ie, yeah, New England yn good call. Dwi'n meddwl fi'n cael llawer mwy allan o hwn, de. Nes diwedd y lôn yma, gos Oh my god, hwn ydi ddiwedd. Tir pori yma fyd, oes? O sel. Nice Warner. Iawn, na i rownd y bend ma. A decision. Look at New England de, dwi'n... O, oh, be hwnna, be hwnna? Methodist, Capel Methodist. Life is a dance, let's Jesus lead. Ti'n be? Ti'n ei toastio hwnna. Hwnna'n da iawn. O, ta. Fama, di New England, da. Dwi am dweud Virginia, West Virginia, fama dwi'n dweud. Ti'n be? Fanna. Oh my God! O hwnna'n... So be? Last round. Be dyn ni on yr ôl yma? I chi da. Iawn. Y beth gyntaf sy'n sy dod i pen fi yma di, mae reit sych. So, i fi, Greece, Mexico, ie. Yeah. Un peth arall amdano y gemau ydy, un, un ffordd arall i cael gwared o rhywbeth de, herwydd rheola yn Germany, sgyn Germany ddim Street View. So, ti'n cael gwared, so os dwi'n bod Europe, straight away. Be mae hwnna'n dweud fyna? Par... Pare? Pape? Na, beth yma? Pare. Pa iaith di pare? Stop. So, pwy sy'n gwybod beth i... Pa iaith di pare? Stop. Pare. Ffrengig. Ideal. Dwi'n meddwl mae teimlo fatha Ffrainc, ddo. Mae fe ma'n yn rhy... O, fall... O, o ti'n gwybod os Ffrench ydi o? Dwi'n meddwl mae'n teimlo fatha Ffrainc, de. Spanish, Latin America. Mae o'n sych yn dweud, dwi'n licio Latin America. Ceir sy'n mynd i rei chdi off wan. Ie. Yeah. Dwi'n meddwl teimlo fatha European car. Latin American good call. Dwi ddim ffordd do. Dwi ddim mynd ffordd Lawr y lon yma. Mae'r ma fencing yma, y giatiau yma'n very much fatha Argentini. Okay, so yn Spanish, dwi'n methu bod yn Brazil na di. Di bob man arall yn Latin America yn, yn Spanish? Argentina yndi. Be di Chile? Spanish? Portuguese? Dwi'n awful efo... Mae gwybodaeth fi am Latin America reit uffernol i ddweud gwir. Ww, mynd i'r Fiesta na. Na ddim Fiesta. Ww, mae'n sein fyna. Argentina. Ideal. Iawn, lle yn Argentina fan, stryd yn eisiau fan. Leave number. Dwi'n edrych yn rough na di. Mae'n edrych yn sych yndi. So, dwi'n dweud ddim yn bell o'r dinas. Na dwi. Gas nhw yna, li. Iawn, rhywbeth efo... Rhywbeth efo'r adres, da ni eisiau fan. Hello. Ti'n beth, dwi'n gwybod os dwi'n licio y fencing ma. Fende. Shops, yn... Ww, dwi'n... Columbia. Mae hwn, dwi'n meddwl fod hwn yn dechrau pethau i fod yn Columbia, dwi'n meddwl. Edrych rhy affluent i fod yn i fod yn Colombia. Santander. Okay. Spanish ydy Santander, fatha cwmni o Sbaen, Madrid, neu okay, Valencia. Ond dwi'n meddwl dyn ni'n lot yn America de. Fanna. Fuck, rock bar. Be enw? Iechyd da i Fork Rockbar. Na, Argentina dwi'n dweud. Dwi'n mynd i diwedd stryd yma neu penderfyniad. Di hwnna. Dwi'n mynd i Buenos... Dwi am wneud outskirts Buenos Aires. Dwi'n mynd. Na, Mexico! Nag i Oh my god, nag i Brazil, dwi'n dweud. Brazil! Dwi'n flair fanna. Dwi'n flair fanna. So be? I'll take it. I'll take it. Nes i two-thirds. Game breakdown. Iawn. Game newydd. Mae yna ma na fatha Battle Royale version yna fo. Dwi'n am... Neu hwnna tan di meddwi. Iawn, lle dwi eisiau ymlaen? Famous places, United States, European Union, United Kingdom, Spain, Netherlands, Russia, Canada, France, Japan. Ww, ydw i'n neud Wales? Ydw i'n embarrass yn hyn a neud Cymru? Ydw i'n neud Cymru? Mae rhywun wedi neud un ar... Ti'n gallu neud... Ti'n gallu neud hefyd dy hun, obviously. Iawn, Cymru. Average score, 12,700. Iawn. No way, mae hyn di cael... Mae hyn di cheatio. Iawn, Cymru. 5 lle yn Cymru. Os na i'n cael... What? Bydd na arwyddion, gawn ni weld. What? Iawn. Income gyntaf fi, da ni yn De Cymru. Oherwydd, er mae'n fflat, dyma rhoi vibe Sir Fôn i fi. Seriously, bydd... Gorllewin. Un o'r lle neis yn neis, be? Right away, pasio tŷ nhw ddo. Mwys yn licio right away fel hyn da. Oh my god, fe'n ti hir di lôn ma. Iawn. Pwy ydych chi'n nabod sydd efo 2 JCB? A buwchods. Dim gwartheg, buwchods. Pwy sydd efo 2 JCB a buwchods? Bells. Oh my god. O'n i arfer byw yn ganol unlla, ia, ond mae hyn yn literally... O, sein, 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 sein! Uffern mae Caerenion. Uffern mae hwnna. Adfa. Lle ffwc mae Adfa? Llanfair. Meifod. Yma mae Meifod de. Steddfod Meifod, llithro mae hwnna. Canol. Iawn. Meifod, iawn. Oce, dwi'n y Meifod area. So dwi'n y Meifod area. Fi di llefydd yn eisiau Caerenion. Adfa. Llanfair. Llanfair Caerenion. Iawn. Llanfair Caerenion. Oce, dwi'n ffeindio allan. So, 5 milltir o hwnna. Ia. So dwi'n ffeindio hwnna fanna. So mae'r map yn dweud, da ni yn 5 milltir o fanna, 3 milltir o Felin Newydd, a milltir a chwarter o Adfa. Adfa, na fo, ie. Yeah. Ideal. Iawn. New Mills o fanna, ideal. New Mills, Adfa, allan o Creinion. Rwla fama. Os dyn 5 milltir o Llanfair. 3 milltir o New Mills. Milltir Adfa. Adfa mynd â chdi un ffordd. Hwn. Dwi ddim fama, dio. Hwn hwnnw. Oes. Os ydy ffordd i llan... Llanwyddelan ddim ar y blinking list ma. Adfa. New Mills. Pa lôn sy'n connectio Adfa a New Mills? Mae Llanfair yn mynd chdi ffordd arall. Adfa. Mae'n milltir o adfa. Faint o... Mae'n 5 milltir o... Pan di Llanwy Ddylan am yna? Be? Dwi'n mynd i fanna. Ah! Agos do. 2.5 kilometres. Na, reit dda. Good call ar y meifod. Ti'n meddwl, diolch yn fawr. Di fama. Gower Inn. Oh my god, dwi'n gwybod dwi wedi pasio fyna. Iffa mae Gower Inn. Ffwc dwi hwnna? Ma' hwn yn mynd. So Merv, dwi'n gwybod ti'n reit dda efo dy dy iaith Cymraeg. Gower Inn. Di chwarae gig efo 'na o blaen. Oh, fuck off, fuck off, fuck off. Dyna sein i fi. Dyna sein i fi. The Cliffs. Abertawe. Oh, Swansea Bay. Oh my god. Class. Di neilio hwnna. Iawn. Park Mill. Lle fysa Park Mill? Yma. Gower. Yeah. Yeah, London. London. Park Mill. Ti'n meddwl na fama, dio? Bang! 669 metres. Nes di neilio hwnna. Nes di absolutely neilio hwnna. Diolch i chdi fyna. A ie, fod o drosto chdi. Hwn yn hymyn y Airbnb i fi, de. Helo. Very impressed efo yna. Dwi'n really impressed. O! Be yma? Pandy Tudur. Llangernyw. O ie? Gernyw. Conwy. Know your Wales. You do know your Wales very well. Llangernyw. O, oh, Llangernyw. Iawn, oce, okay, so dwi, da ni'n 2 filltir o Llangernyw. O, fanna. So. Yn y canol. Na, mwy i. Bang! 750 metres. Round 4. Mae chwarae gemau fatha yn gwrando ar Aled Hughes ar Radio Cymru yn dell, mae jyst yn siarad efo bobl ti'n mynd all beth mae'n mynd on amdan, jyst enw llefydd. Not out. Garden room. Hot food. O! Oh. Cynwel Elfed. Mae hwnna fatha. Dwi'n gwybod dwi'n. Lot o yma. Fama, yndi? Fel arfer, pan dwi'n dreifio i Gaerdydd, mae signs fel hyn wastad yn fama. Cynwyl. Caerfyrddin. O, na fo. Fyna. Ah! 934 meters, though. Last one. Last one. I Gymru, lle. The Falls Resort. So rhywun wedi bod yn The Falls Resort? Ti'n... Ti di neilio hwn, chwarae teg. Look at that. Look at that. Makes you proud to be Welsh, that is. Hein ddim gymaint. Abergele. Dwi'n gwybod lle mae Abergele. Rhyl. Dwi'n dod o'r Rhyl. Un o lle ti? Ie, fama oedd o fan. So os di lôn efo... Hwna, ie? Dwi eisiau hwn bang on. Mae'r B-rods. Beth am B-rods? A548. A547, de. Lle mae'n cytio fo B-rod. Mae ar y lôn iawn o leia. Dyma... Hanner milltir o fanna, dyni? Dwi wedi ffeindio'r lôn A457 lle da ni ar. Oh, 547, oh my god. Dyma... Dyserth. Dyserth sydd yn gael efo? Os da ni'n mynd am Abergele ffordd ma. Rhaeadr water... Lle mae Rhaeadr Waterfall? Dylia'r... At y gorllewin. Dwi ddim yn gorfod ond. Dwi lot rhy bell ond dwi'n gweld yn be wan. Iawn, so dwi'n di aros, dwi'n cael, there, the lane then. Dwi'n mwyn gweld y serth yn lle. So, ydw i wedi pasio, ydw i wedi bod yn thick, ydw i wedi methu dy serth. Dy serth. Gystatyn. Oh my god, dwi'n frustrated then. Dyma... Dysert. O, oh, oce. Okay. Good call ar y prestatyn na. Waterfall, closed. Oh, B4, no fo. So, dwi eisiau ffeindio fama, The Falls Resort. Hwn, ia. Iawn, oce. Okay. So, dwi wedi ffeindio'r troiad, do. Ah! Lle mae A45... Lle mae ddau yn joinio. 519. Hwn di'r junction. Fama. Ideal. Fanna. Fe, dwi eisiau fo'n union. Dwi eisiau fo'n union lle mae o. Dwi reit o flaen y drws yna. Dwi eisiau 0 meters. Fanna, yndi. Barod, fydd hwn yn... Fydd hwn... Dwi'n beth, dwi'n mynd i... Bach mwy o whisky ma. Dwi'n mynd i cael bach mwy o... Yn dweud un o peth. Tamnafallen. Tanafalun. Tamnafallen. Mwy o Tanafalun. Let's go. Spot on. Spot on. Fucking spot on. Iechyd da i hwnna. Iechyd blinking da i hwnna. Really, twm efn nath car mwya'n iawn, de. Ond, sbia! Oedd hi'n gyd reit da fyna, do. Spot on. Oedd hi'n reit da fyna, do. Iawn. Lle nesa? Allai wneud Cymru arall, neu allai wneud United Kingdom. Official maps, new maps. Ydyn ni nôl i World, ta eisiau European Union, United Kingdom, Poland, Germany, Nor London. No, I'm not. Hello, Jabber. No, I'm not Bootlegger's son. Do like the bootlegger though. It's quite good. Ireland, Ukraine, Romania. Be? United Kingdom. I'm wneud United Kingdom. Iawn. So rhain i gyd yn United Kingdom am. Da ni'n lle posh. So dyn ni'n either yn Cheshire neu South. Ww, mae'n giat reit dodge yndi. Rosway. Os fysa chdi'n Rosway, lle fysa chdi? Bod eisiau mwy na just Rosway, does? Sein arall yma. Northchurch. Oldbury. Chesham. Porridge. Main. Mae'n sein reit hen ffasiwn, do. Eisiau dim eto fama, ie. Berkhamsted. Rosway. Tring. Be, mae gen Tring lein tren. Berkhamsted. Rwy'n efo unrhyw syniad lle mae hein. Northchurch. Gynna fi absolutely ddim clem. Fa ma'n teimlo'n iawn, ddo. Beanbury. Boring. Butt green. Cyn rhaid nuts gan hynny. Tring. Chesham. Tu allan Lloegr. Oxford. Oxford, Lloegr. O, Oxford. A Llundain, gyrion Llundain. Chdi'n byw yn Llundain chydig ddech Morgan. Ochr Oxford hefyd. Oce, so fama. So, Berkhamsted yn swnio chydig bach fel Hamst- Ie, Oxford iawn, oce. So, ges i clwb gan ferch o Chesham. O! Da iawn. Ti'n cofio'n union lle ges ti snog ar... Sa chdi'n... Sa chdi'n gorfod pinpointio ar map lle ges ti snog? Sa chdi'n gallu pinpointio ar map i fi lle ges ti snog? Dwi'm isio dod atgofion anodd i chdi nôl. Oedd hi wedi... O, oedd hi'n merch... O, o, nes ti'm cael y snog yn Chesham? Ti'n cael snog o hogan o Chesham? O! Oce, so mae hynna'n... Oxford. Dwi'n cael syniad Oxford chdi. Chesham ar top y sgrin. Iawn, dwi'n mynd twtio hwn wan. Chesham ar top y sgrin. Ydw i wedi symud y sgrin ers chdi dweud hynna? Lle ti'n gweld Chesham? Chesham. Kent, fyny fan'na yndi? I'r dde chydig, iawn. Dwi'n symud chydig a gadael dy le dod nôl at ei hun. Na, mae'n gweld Chesham de. Ydw eisiau mynd mwy i'r dde? Dwi'n mynd mwy i'r dde. Lawr. Canolish. Dde. Syth lawr. Lan. Iawn. Y pwynt. O, oh, ia. Oh my god, ie. Yeah, fan'na. Iawn. Ideal. Da ni wedi cael Chesham. Chesham yn 3 milltir i ffwrdd. So really, da eisiau ffeindio'r lôn... Oh my god, dwi'n dod bys fi. Da eisiau ffeindio'r lôn yma oes. So, Roswe, Howridge. So, milltir rhwng Howridge a Chesham. So, lle mae Howridge yma man? Lle mae di milltir yma di? How, Howridge. Lle ffordd mae Howridge? Berkhamsted i'r gogledd. Oce, okay. Lle ti'n gweld Berkhamsted? Howridge, oce. Okay. So mae Howridge. Y fanna. Roswy. Oce. So, hwn ydy un lôn. Beth am Roswy? Os di hwnna yn milltir, hanner milltir, Chesham, Howridge. Pub yma. Ww, beth yma? Health Spa. Iawn, oce. Okay. So, Chesham, Howridge. Dwi yn chwilio amdan Health Spa. Sy'n milltir efo hanner... Rhy bell fan do. White Lion. Full bar. Chesham. Oh, Dwi'n gwybod bod yn lon yma. Roswy, Roswy Park Estate. Iawn, so fanna. Milltir a hanner o... Ah. Oswy. Northchurch. Yn fanna. Beth i Northchurch yn fanna? Ydy fanna. Chwch am fama Llundain. Be, dwi'n ei fanna. Oh, 900... O, oh, yn y junction, do. Ah! O, lle ti'n cychwyn, de? Dim lle ti'n sbio ar y pryd. Dyma, good call. Na'n... Good call. O, mae'n gorfod yn Lloegr yndi, so fflat, ti'n yma. Dwi'n parcio'n chwarter milltir o byd ffordd arall sef yma. Sir Fôn. Mae'n rhy expansive fod yn Sir Fôn. Oh my god. Gyda ti. Double tip. What a blinking signs yma, nag oes? O, oh, signs yma. Ja. Gyd camera. Vauxhall Holiday Park. Dyma Vauxhall. Vauxhall yn, yn Llundan. Llundan mae Vauxhall, ie? Ie. O, mae'n edrych yn Llundain, ie? Dwi ti ddim clem o hwn. Mae'n chydig mwy. Great Yarmouth. Hwn ar y cost, yndi? Great Yarmouth. O, lle mae o? Yn y de. De dwyrain, ti'n fel. Great Yarmouth yn Devon. Okay, dwi'n def, dwi Devon rhan, do? Fa mae di Devon, de? Weymouth. Exmouth. Dartmouth. Plymouth. Lle mae o? Beth sy'n am reit fawr yndi? Great Yarmouth. Lot o... Hwn di Devon, de? Great Yarmouth. Chwaith de. Yarmouth. Yarmouth. Ie. Yarmouth yma na. O'n i'n mynd ochr yma ddo. Yarmouth y fanna ddo. No way na hwnna ydi o. Oh, roundabout class. A149. Dal mae'n gold o de. Redbridge, Southampton. Lowestoft. O, mae'n dda, dy de. Eg, ti'n cael siocar? O, sorry. O, reit, fyny yma. Na fo, Great Yarmouth. God. Iawn, na ca. Mae'n roundabout. Da ni yn Great Yarmouth, wan. Faint o roundabouts yn Great Yarmouth? So, ydyn ni ar y... Iawn, so di ddim wrth ymyl y môr. Dwi'n meddwl na port o fanna. So, so dwi eisiau roundabout yn joinio A419. So, Yn Yarmouth. Dwi'n dreifio fewn i Yarmouth. Ah, so. Sea Life Centre. Lle mae'r Sea Life Centre? Iawn, so dwi yn yr area wan. Pleasure Beach. Pleasure Beach yna. Yndi, Pleasure Beach. Pleasure Beach. Sea Life. So Sea Life a Pleasure Beach yr un ffordd. Yn fanna na di. Bod yn... Ooh. Hello, famous footballer from Liverpool. Let me just make sure I welcome you correctly. Seeing that you're a famous footballer. Sure. Ideal. The famous footballers yn dod i'r chat. Ie, ti angen neud efo nhw, li. So. Premier Inn a roundabout. Public toilet, na ci. Ie, dwi'n chwilio am roundabout efo Premier Inn. Dwi'n gweld lot o roundabouts fan. Ar y Vauxhall lle. O, Vauxhall, o! Greg, diolch am atgoffa fi. So fanna de. Na fo, hwn di'r lôn. Na fo, Premier Inn. Iawn, so, lle nes i gychwyn? Fanna, fucking lle. Mynd o parking. Scrap. Fanna. Oh, ti'n mynd i gael nôl. Good call, though. Good call, good call. Yeah. Mae hyn lot mwy stressful i fel hyn. O, oh, okay. Dwi'n mwyn dwi'n deutha chdi, dwi'n deutha chdi moderator ar y Twitch channel fi. So, os i di i twitch.tv/mods, moderation, mods, moderation, beth yw? Yeah, twitch.tv moderator. Dwi'n rhaid hawlio moderation i chdi hefyd. Just rhag ofn, os dwi'n ti'n gwylio fi rhyw diwrnod, a mae yna Liverpool fan yn dod i'r stream lle. Ie, yeah, Powys, ie. Yeah. Felly di banio pobl i fi rhyw diwrnod. Os dwi'n brysur neu beth arall. Bo ti wastad yn gwylio streams fi, which yeah, Morgan, i gwir. Dwi'n hynny diolchgar amdano, obviously. Ww, mae yma lle neis. Mae yma. Ie, yeah, hynny diolchgar a dwi'n trystio chi wneud yr. Dwi'n mynd o. Sbrio here. Dwi'n Iawn, dwi'n meddwl hwn fydd un o'r gyntaf sy'n mynd i stympio fi, dwi'n meddwl. Mynd i. Pam yn y ffordd? Hwn yn ages a llyd. Un sein dwi isio. Oh, come on, dwi'n sein i fi. Sein dwi isio. Dwi ddim yn rhoi sein i fi na di. The cap. Oh my god, un. Bristol, oce. Okay. Joio Bristol. Good call. Fanna. Sy'n crap ydi, dwi'n meddwl hyd yn cofio lle eisiau gychwyn fan. South Brent. Chi'n ffordd walk yn nos nesa. God. Scary. Oh, Saints. Get the fuck. Absolutely. Fe? Neu fe na. Ah! Hwna di dal ni nôl. Roundabout so yma. Chippenham. Ffwc, di fanna. Eastern. Braces. Cymraeg di braces, ie. A4. Lle mae'r A4? Chippenham. A4, dwi'n chwilio amdano. A48. Dwi'n ddigon yn off yma, nag oes? Bath Road. Oh, Sam. Chepstow. Iawn, at least we're going to have the pheasants. Hwnna'n handi. Ooh. The fuck, dy hein i gyd. Frogwell. Cors Ham. Lle ffwc mae Cors Ham? Chippenham. Cors Ham! O, oh, ideal. Oce, okay, dwi wedi cael Cors Ham. Bath Road oedd o de. O, dwi wedi ffeindio yn barod. Ie, yn hawn, dyn nhw. Iawn, so mae hwn drwad i Cors Ham, so... Rogwell, Eastern, oce. Okay. Os di Eastern yn fanna, Cors Ham yn fanna. Eastern, Cors Ham. Industrial. A fe'n chwilio amdan. Eastern hwnna. So mae hwnna di lôn bach Eastern. Yeah. Os ei weithio off Eastern. A ffeindio roundabout. Ia, Bath... Bath Road nath ni weld e. Uh. Hunger Down Lane. Oh, Bath Road yn rhywle yma. Bath Road, oce. Okay. Bath Road. Dwi eisiau roundabout. Ww. Eastern, Horsham. Ond, dyn ni ar hwn ddo. O, hwn yn bach o dweud. 3, 4, 5, 2, 8. Fa ma. Pheasant. I gael o. Lle mae'n mynd â fi? Ar y kink. Mae tai'n dechrau. Okay. Tai'n dechrau. Fanna. Dwi, feeling good about this one. Oh, 16 metres. 4999. Good call o bath na, Craig. Good call. Last round. Plymouth. Ideal. Plymouth College of Arts. Iawn, lle mae College of Arts Plymouth, o'n? National... So. Primark, next. Roundabout. Oh, Primark. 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 Oh, yes. Okay. Union lle o ydw i, ddo. Dwi... Two-thirds lawr y building. Gam, ddo. Fanna. Oh, yes. Full points. I'll drink to that. Beth ni'n dda fyna. Dwi heb di cael yr un yna. Yn iawn. Ach, shit dda. Hwn yn UK-wide map. Y bob dim yn y de. Iawn, mae'n 20 past 12. Oedd hwn yn good laid back stream. Dwi'n trio streamio mwy yn y dyfodol, hynny di'r plan rwan. Nes i cael massive stream heddiw. Mae Yakuza Zero. Nes i bach mwy laid back. Trio hwn, hwn mwy laid back. Haws siarad efo'r chat. Diolch i pob nath helpu fi. Edig Morgan, Tymef a Craig a'r boi oedd yn chwarae Lerpwl. Joio fo picio fewn. Nes i sortio fo. Yeah, so dwi'n gofyn i lot o stwff mwy fel hyn yn y dyfodol. Gobeithio mae pobl yn mynd i joinio fi. Gwybod bod pobl fatha Craig a Morgan wastad yn. Wastad yn diolchgar iawn. A wela i chi y tro nesa. Goodbye. Goodbye. O, na chi, yn wrong, shit. Na chi, o, na chi. Na chi, dwi'n mynd. Hwn. Goodbye. Nos da, diolch yn fawr.